Nah, ini lagi tidur siang. Nah, ini si Cikal. Nah, ini Cikal, ini umaknya nih. Nah, ini umaknya. Nah, ini nih kucing ini jauh, ini di Tanjung Api-Api. Nah, nih. Nah, ini anaknya. Nah, berhubung anak ini belum ada nama, jadi anaknya ini dikasih nama Kerucut oleh anak-anak. Nah, nggak tahu ngapa dikasih nama Kerucut, mukanya kerucut cut. Nah, kan norenya dipanggil Kerucut noleh deh. Lah tahu nama.